E qui, teď tam panostarostu Bosorok a poprosím, aby předal květiny našemu pamětnímu místu.